Nyob zoo na, hnub no tuaj ua tsav nyuj, ces yog los review phom kuv rab phom nej saib. Yeej xav tias tsis muab tso li no tab sis mas tsis muab tso YouTube li no, ces mus nkaum ua tsis tau li thiab, ces muab thaij tso na. Thiab kuv yuav los qhia, muaj kuv ib tug kwv mas yog zoo nkaus li kuv twb hnov yog qhia zaj khawv koob rau nej lawm, tab sis mas zoo nkaus li yog hais tias kom nej tiv tam kom nto cov pes tsawg txhiab leej, kom nto tus YouTube tshiab kom nto mam li yog mam qhia, tab sis mas hnub no kuv los muab qhia na. Lub vib thi ntawd no ces kuj yog kuv yog tus siv tus cees kiag yom. Kuv yog tus siv tus cees na. Ces kuv qhia neb na me ntsis tso kuv mam los qhia. Kuv rab no mas thaj kaum yas xwb. Tej qeb no yas xwb. Tej kauj qeb no tus qeb yog hlau, tus kauj qeb yog yas, lub thaj kaum yog yas tag nrho xwb na. Lub koob no yog lawv xa Amelikas los yom. Tej chaw thais no zoo nkauj na, zoo nkauj heev na, du li du xwb. Kuv cov no mas sim neej kuv cov phom kuv ua yeej nta tsis lam nrov lawm, nta ces ntsiag to xwb na. Ho vib thi nej los ua lub raj no kom nws tsis paub xeb li na yom. Piv li tias nej tsis nyiam xim dawb, nej muab qhov xim, qhov lawv plooj dawb dawb ntawd lub raj xub av ntawd nej muab tshiav tag na yom. Kuv los qhia vib thi rau nej, tus txawj tus paub los kuj zam txim, ho tus tsis paub los kuv yuav los qhia rau nej. Nej muab hlawv na, lam caj thaum nej ua tau zoo zoo no nej mam hlawv, nej ua tau zoo zoo no ces nej muab tej no xas pis los mus rau tej no thau tawm kom tas na, tseg lub npaab sab nraum no nkaus xwb. Ces nej muab hlawv, nej hlawv kom kub kub na, hlawv kom kub kub txhob cia liab, hlawv kom kab tias nws kub kub heev li lawm na, kub thawm tag nrho lawm no ces nej muab cov uas nim no nab mas puab yom, ib yog nab mas puab, ob yog uas kaj xuaj, peb yog cov roj uas nim no nab mas phwj, peb yuav yuav los kib kib zaub noj ntawd na, peb yam no kom ntau, yam twg los kom ntau sib npaug zos. Ces coj los tso ua ke, coj los sib tim ua ke, thuaj thim ntawd nej muab ntau npaum cas zoo npaum ntawd. Ho yog hais tias ho cov muaj tsawg no los koj muab tog raj xyoob coj los txiav ib lub, ib npaab xyoob ntawd na yom, txiav ib tog, ib lub npaab xyoob ces koj coj los phua ob tog kom muaj pob ces koj coj los phua nruab nrab hauv plawv li lub dab qhauv pub qaib ntawd na. Ces koj yuav ib sab ntawd ces koj muab coj los mus tov rau hauv ces koj cia li pov rhees tav toj rau hauv xwb ces nws yuav tsis pw nej cov roj ntawd ntau na. Nco ntsoov peb yam os, ib yam yog nab mas puab, ib yam yog kaj xuaj, ib yam yog uas nim no nab mas phwj na, cov roj ntoo uas peb kib kib zaub noj ntawd na, ces coj los sib tov ua ke ces hlawv kom kub kub ces koj xav kom tus tej tes no kom nws tsis muaj hnub xeb li los koj ua li ntawd, koj hlawv li ntawd na. Tab sis tus tes no mas koj hlawv ua ntej koj mam li coj qhov nram no, yog koj muab ua tau no koj mam hlawv ces tej los xaus no thim tas lawm, koj hlawv tau zoo koj coj mus rau zoo ces koj mam li los toj qhov nram qab no na. Ces koj hlawv li ntawd ces tsis paub xeb li os, zoo nkauj dub nciab li no xwb na, dub nciab no ces sim neej tsis paub xeb rau yus pom li os. Tsis hais kav phom, tab sis kav phom no mas nej hlawv nej txhob hlawv kub kub na, yog nej xav kom kav phom zoo nej txhob hlawv kub kub, hlawv kom kub lug xwb ces nej coj los rau ces yeej tsis xeb ib yam nkaus lawm. Tab sis lub nram no mas nej yuav tau hlawv ntau zog. Ces kuv qhia li ntawd xwb na. Npa nham thib ob tuaj, yog hais tias nej tua yog qai npij daig hauv lawm na, mas nej tus paub lawm los tej zaum kuv qhia qee leej qee tus lawm. Qhov no mas yog kuv lub tswv yim na, yog hais tias ho tus tub ho paub los kav liam, tus tsis paub ces mloog kom zoo zoo na. Nej ua, nws txiav yuav daig txog ib nta txiav yuav tshwm pem hau kav liam xij li mus li na. Qhov no mas kuv siv tus ceg kiag los mus lawm. Yog tus twg ua yog tsis vawj thiab hu xov tooj tuaj cem kuv na. Mas zaj khawv koob no mas tej zaum twb muab tus qhia rau nej lawm, tab sis mas zaj khawv koob no yog kuv yog tus xub kawm no na. Nej ntim dej nram qab no mus, nej chua lub plav tawm, ces lub npij nws yuav daig pem kav liam. Nej chua lub plav tawm na, muab lub plav tawm ces uas nej rov qab, ces nej hliv dej rau, hliv dej nram qab no mus na, muab rab phom tso laub, ces hliv dej nram no mus kom puv nkaus tuaj mus rau ntawm no ces nej rov qab ntsaws kiag ib lub plav rau na. ntsaws ib lub plawv rau ces rov qab tua ces nws tsis nrov los nrov plhej lawm xwb na, nrov plhej ces npij tawm plaws. Tsam tsis qhia nej ces nej ho mus rau tej thaj chaw muaj muaj tsiaj ces mus daig phom daig ces thaum ntawd ces yuav kho kho nej siab thiab, nej yuav cia li muab phom kwv los tsev qhuav qhuav xwb ces yuav kho kho nej siab thiab. Ces tsis yog sawv daws ces kuv yuav tsis qhia na. Ces qhia li no, npa nam thib peb tuaj, cov tswv thib hais tias uas piv li cov uas muaj ib tug no muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau uas Nab Thas na yom, mas kuj yog hais tias koj yog hais tias tus twg ho siab ho me npaum li ntawd ces tsis cas pes hu tuaj na. Piv li hais tias uas nej xa nyiaj rau kuv ua ntej na yom, es kuv xa tsis tau tau laib khoom tuaj es khoom qhaab lawm na, khoom qhaab lawm, kuv xa tsis tau tau tuaj tsis muaj tsheb tuaj ib qho yog tsis muaj tsheb tuaj ncaj sij hawm xav yom. Ces nej ua nyuaj nyuaj rau kuv ces nej yuav kom kuv thaij xa npav no, yuav kom kuv thaij npav pab cam tua, kom kuv thaij ub thaij no tuaj rau nej no ces qhov no ces kuv hais rau nej hais tias yog tus twg siab me npaum li no ces tsum mus li xwb na. Rau qhov tias kuv ua tej khoom no mas kuv ua tau muaj ob peb puas yav no, tau ua tau muaj npaum li no lub xyoo tsis tau muaj tus twg yuav ua nyuaj npaum li nej ua thiab na. Mas kuv yeej yog ib tug neeg uas ib sim neej tsis kheev dag neeg na. Yog nej ho hais tias yog siab me txog qhov no lawm ces kuv xav tias nej tsum, nej tsis tas hu tuaj, nej kom lwm tus cov uas nim no siab loj loj thiab cov uas nyob ze ze nej, nej mus txog ntua nej mus nqa xwb na. Ho yog nyob txawv nroog lawm ces yog nej ua nyuaj npaum li no rau kuv ces kuv yeej hais kiag rau nej hais tias xum xa nej cov nyiaj rov qab rau nej xwb, kuv tsis xum xa kuv qhov khoom rau nej li na, yog nej ua nyuaj li no rau kuv no na. Nej ib txhia nej yuav nug kom tau chaw nyob zoo zoo, nug kom tau zej tau zos zoo zoo, nej mam li yuav cov no ces kuv thov txim, tej zaum kuv yuav qhia tsis tau rau nej. Yog tus twg siab me ces tsum kiag xwb, txhob hu tuaj li xwb. Ho siab loj loj ces mam hu tuaj. Ho yog tias kuv dag neeg, yog tias kuv ib txhis kuv yeej dag neeg mas kuv mag loo Face mag hais hauv YouTube tas. Kuv mas tseem ntshai nej tshaj nej ntshai kuv kaum npaug na. Ces yog tus twg siab loj ces hu tuaj tau. Ho yog tus twg siab me ces tsum kiag xwb. Txhob hu tuaj yuav kom kuv muab npav pab cam tua muab xa npav no li puas tab kuv hais los ntawd, kom qhia chaw nyob mas qhov no mas nej ua tsis thwj toob lawm. Ces tej zaum kuv yuav pab tsis laib nej, nej txhob tu siab rau kuv na, es hu rau lwm tus, yog nej rov qab nug dua ces hu rau lwm tus na. Es kuv lus muaj li no xwb na. Sib ntsib dua.